nagu türa need juudid räägivad kogu aeg ja igalt pidi käib läbi, et türa mingi maailma mingi top mingisugune, ma ei tea, kümnest maailma, mingi jutt on, et mingi maailma top kümnest firmast on mingi kuus on mingi juutide oma ja need oi, juudid on nii rikkad ja mingi kolmnurk haip. No aga kus need rahad nüüd on türa? Vennad ei saa mingi räti peadest, mis asja? Te saa mingi räti peadega hakkama, türa. See kuridi kaasa on mingi sama väike kui mingisugune kuridi muhu saar, türa. Ja nüüd sa ei saa minna sinna oma kuridi tankidega sisse ja nad vittu maha tappa, vä? Putsi, mis läbi kukkund sits oled, türa. Mossadist räägitakse, türa, aasta kümneid, et need vennad, oi, need vennad on räiged, siuke info käib, saad aru, raisk. Mida vittu, mingid vennad tulevad mingi paraplaanidega? Paraplaanidega! Mingite kottidega, mingi mida vittu lähevad, lendavad lihtsalt sisse, hakkavad mingid venda tappa, mingid naisi tappa, kes mingid lava peal tantsivad, türa. Mida vittu, mis kordi Mossad nahui? Täitsa perses. Nagu kuidas see saab võimalik olla? Kuidas see on võimalik? Ja kuidas see on võimalik? Ma ei saa aru nagu. Keegi ei näe, keegi ei tea midagi lihtsalt. Ja nüüd nad ei saa hakkama. Miks nad ei saa hakkama? Ma ei saa aru, miks ei saa hakkama. Mis see probleem on nüüd? Mis see probleem on nüüd? See on jälle mingi printing või mis siin toimub? Nagu kuskil on mingi kalatüra. Midagi on vittus. Midagi on vittus, aga ma ei kujuta ette, kus, mis vittus on. See ei make sense, türa. Nad ei saa hakkama mingisuguse 10,000 räti peaga. 10,000 räti peaga ei saa hakkama. Kes väidetavalt elavad kuskil kuredi mingi haiglal tunnelites. No, haiglal tunnelites elavad mingid räti pead ja ei saa hakkama. Ei saa hakkama, juudid ei saa hakkama. Vana ajad, trusti peint. Nii. Ma lihtsalt toon sulle kaks erinevat olukorda, nii. USA on siin, Afganistan on näiteks oletame siin, siin on mingid teised riigid. Nii. Nüüd, kui USA saab nüüd Afganistani, oletame, et ära vallutada. Mis ta peab selleks tegema? Selleks tal on nüüd mitu varianti. Sisuliselt, aga kõige reaalsem variant on see, et ta peab kõigepealt viima oma väed lähedal olevasse mingisugusesse riiki. Eks ole? Nüüd sealt riigist ta saab hakata troppima sisse vendi, kes seda hakkavad siis seal mingisuguseid kohti hakkavad üle võtma, teevad mingisugused kuredi punktid, mingid possad, ba. Ja kogu see varustamine käib läbi selle kõrval oleva riigi. Ehk siis nad peavad nagu suutma selle tagada läbi kõrval olevast riigist. Kõik on. Nüüd, see on nagu variant üks. Nüüd, kui me räägime sellest sitasest ja see sama kehtib ka Vietnami puhul, on ju, et siuke sõda on neos vittus ja siukest sõda ei olegi võimalik võita, on minu take. Nüüd, kui me räägime sellest, et meil on see mingi kordi Iisrael on ju, ja seal on mingi Gaza, siis türa, sul on kõik need teed, sul on kõik need liikumisvõimalused, sul on kõik asjad, sul on kuradi air superiority, sul on kuradi kõik need raketid, sul on Iron Dome, sul on kõik asjad olemas. Ja sul on kuskil siin sees on 10,000 rätipead, kes sul on vaja ära tappa ja sa ei saa sisse lennata sinna. Mis sul viga on? Mis see probleem on? Kus on näda? Mis on valesti? Nagu seda sõda ma saan aru, et ei ole võimalik võita. Aga kuidas sa sellega hakkama ei saa? Midagi on vittus. Seal on mingi aga kuskil, aga mis see aga on? Ma ei kujuta ette. See ei meeki sensi lihtsalt. Iisraellastel on väidetavalt mingisugune 100,000 pluss meest. Kes praegu on nii-öelda seal sõjaväes siis. Või mina, mis iganes, neil on see mingi armi. Plus neil on täpselt samamoodi kohustuslik kuradi ajateenistus. Ja see on ka naistele kohustuslik. Mis tähendab seda, et nende reservarmee on siis mingi miljonites. Ja nüüd nad ei saa hakkama 10,000 räti peaga, kes väidetavalt elavad kuskil haiglal tunnelites. Yes.
Kunagi oli kombeks meestel naiste ees põlvitada, kui nad naiseks palusid. See ei käi ikka veel teistpidi. Endiselt mees peab põlvitama naise ees. No selles suhtes ma arvan, et see oleneb, et noh. Kunagi oli Kui sa oled mingisugune, noh, selline räpane flätso, siis noh. Lõun selle käigu. Siiski. Kasti ka veel ära seal, noh. Ma arvan, et kõigepealt sa pead ikkagi näitama need mitu kilomeetrit sa jaksad ja siis vaatab edasi. Selle käigu kasti. Kaua ikkagi läheb, et rong seisma jääks. Oi vittu. Kui keegi raudteel No mida vittu sa teed? Tab või mõni puu raudteele on kukkunud. Mõni on läinud raudteel pensionile ilma ühe õnnetuseta. Me anname selle info, et vaid siuksed asjad võivad juhtuda ja niimoodi enamad võivad need asjad juhtuda. Mida sa teed? Mida sa teed? Kuidas sa ellu jääd siin? Kuidas sa jääd siin ellu? Me pean need mingi alla tõmbama, va? Nii tuima, vä? Sa paned nii tuima, vä? Nagu miks sa nii tuima paned? Vaat seda! Balenciaga! Ah, ei, nõrmand, see näitab ühte seda sama kogu aeg. Ma mõtlesin, et tüüp pani mingi neli venda või kolm venda pani kõrdi läbi smogelised näkku. Ta ei teadnud vaata, kui kaugel see äär on. Ta ei teadnud, kui kaugele ta tulistada saab vaata. Ta enne ei tulistanud, kui nagu tuleb mingi lask, et siis ta teab, kui kaugelt ta saab lasta vaata, sest mida tuleks lihtsalt seina spämmid. No see on ju nii putsis. See on ju nii putsis. Ja sellel vennal on 8000 tundi või? Sellel vennal on 8000 tundi mehed. Noh, kui on vaja mingi alla 16-aastasel lapsel Instagrammi. Mille jaoks? Keegi suudab mulle ära seletada. Sellepärast, et Sirjel on! Ei ole midagi, mingi 14 aastane tule. Paneb mingi pool alasti pilti kuskil Instagrammi, lõpetada. Mille jaoks tal on vaja seda? Reaalselt, mille jaoks?